Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yongh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz aac, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Ziouv hnamv haic lungh ndiev mienh, cingx guangc jienv ninh nyei weic, njiec daaih yiem naaiv norm baamh gen, njoux maanc fingx lungh ndiev mienh. Ceng yaac laengz zingh Ziouv Tin-Hungh bun mbuo aengx duqv buangh doic yiem naaiv dienx taaih. Tov zorqv yie yietc zungv mienh muoz-doic, hnamv jienv yietc zungv mienh muoz-doic dauh dauh yiem longx nyei. Yie ganh camv hmuangv doic se yiem longx nyei oc. Mbuo lomh nzoih laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, ih jaax hnoi baamh mienh yiem naaiv baamh gen za'gengh maaih camv nyungc zoux bun mienh ndouv saaix. Maaih deix ndouv saaix yiem cong-mengh, yiem kauv hoqc nyei jauv. Maaih deix ndouv saaix zoux nyanc zoux hopv, mangc gaax haaix dauh nyei jaa-dingh gauh hoz, gauh maaih camv, gauh butv zoih. Maaih deix yaac ndouv saaix yiem naaiv baamh gen nyei weic, mangc gaax haaix dauh duqv zoux gauh hlo, haaix dauh duqv zueiz gauh hlang deix. Liuz ziouc maaih hnyouv hepc, hnyouv maiv zien, yiem hnyouv hnamv nyei jauv caux gorngv nyei waac, zoux nyei sic, daav nyei za'eix, kungx oix zorqv mbuo nyei gorx-youz njiec hnangv, dongh caux mbuo juangc saaix nyei mienh. Maaih deix se kaeqv mienh go maiv hiuv, maaih deix se cien muoz-doic. Hnangv naaic, laaix saaix yiem naaiv baamh gen ziouc caux mbuo nyei gorx-youz dorc nziex, caux mbuo ganh nyei muoz-doic ziouc benx win-wangv aqv. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, baamh gen zunc nyei se hnangv naaic, baamh gen saaix nyei jauv yaac dongh naaic aqv. Mv baac ih hnoi mbuo caux jienv hoqc nyei se maiv zeiz saaix yiem naaiv baamh gen, se saaix yiem lingh wuonh, saaix yiem tin-dorngh wuov bung ndau. Mienh muoz-doic aac, ih hnoi mbuo hoqc nyei hoqc dauh se gorngv taux saaix tiux yiem lingh wuonh. Ging-Sou yiem wuov Da'yietv Ko^lin^to da'juov zaang 24 mingh taux 27 yiemc. Da'yietv Ko^lin^to da'juov zaang 24 mingh taux 27 yiemc. Naaiv norm ziangh hoc tov meih koi Ging-Sou Ziouv nyei waac cuotv daaih, lomh nzoih mangc yaac muangx jienv Ziouv nyei waac mingh oc. Tin-Hungh nyei waac gengh mbuoqc horngh haic. Meih mbuo hiuv nyei, saaix tiux nyei mienh yietc zungv tiux, mv baac maaih nduqc dauh hnangv duqv zingh nyeic. Hnangv naaic, oix zuqc njiec qaqv tiux taux duqv zingh nyeic. Ndouv saaix nyei mienh dauh dauh oix zuqc gunv ganh, hoqc ganh nyei sin henv, weic duqv norm ningv, ningv yaac haih waaic nyei. Mv baac yie mbuo zoux nyei weic duqv yietc liuz maiv haih waaic nyei ningv. Weic naaiv, yie tiux mingh maiv zeiz hnangv maiv maaih dingc ziangx nyei dorngx. Yie hnangv mborqv jaax, mv baac maiv zeiz hnangv mienh la'guaih longc buoz juonh mborqv nziaaux. Yie hoqc yie ganh nyei sin henv, bun ganh haih gunv duqv hingh ganh, nzauh heix heuc mienh saaix tiux, nqa'haav yie ganh zuqc nqemh. Sienx Fingx Ging-Sou gorngv, za'gengh zien nyei, maiv gunv mangc maiv buatc yaac mbuoqc maiv haiz, mv baac sienx wuonv taux ziangh hoc duqv Ziouv laengz bun nyei. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo duqv doqc Ziouv nyei waac jiex daaih, bun mbuo duqv buatc mengh nyei taux maaih i nyungc ningv. Maaih nyungc ningv haih waaic nyei, haih jiex nyei, mv baac maaih nyungc ningv yietc liuz maiv haih waaic, yietc liuz yaac maiv haih jiex. Naaiv deix i nyungc ningv se beiv taux naaiv baamh gen nyei ningv caux yiem wuov tin-dorngh nyei ningv. Ziouv nyei bou, Baulo, ninh gorngv, ninh zoux nyei yietc zungv fai saaix tiux nyei, se tiux mingh zorqv dongh yietc liuz maiv haih waaic nyei ningv. Weic naaiv, Baulo oix kuinx taux Ko^lin^to Zingh jiu-baang nyei mienh muoz, heuc ninh mbuo yaac oix zuqc hnangv ninh nor, tengx mingh zorqv yietc liuz maiv haih waaic nyei ningv, yietc liuz yiem, yietc liuz maiv haih jiex nyei ningv. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, Ziouv nyei waac yaac kuinx taux yie ganh caux meih, maiv dungx kungx saaix tiux yiem naaiv baamh gen, zorqv kungx dongh haih waaic nyei ningv. Mv baac mbuo oix zuqc saaix tiux yiem lingh wuonh nyei jauv, zorqv yietc liuz maiv haih waaic nyei ningv. Hnangv naaic, tov meih guangc jienv deix meih nyei ziangh hoc, dongh jaaix haic nyei ziangh hoc, caux jienv yie, mbuo lomh nzoih mangc gaax Ziouv nyei waac njaaux taux yie ganh caux meih, mangc gaax mbuo hnangv haaix nor saaix tiux yiem lingh wuonh. Saaix tiux yiem lingh wuonh, da'yietv se mbuo oix zuqc maaih dingc daaih nyei dorngx. Hnangv mbuo buonv congx, buonv forng-cang wuov, mbuo oix zuqc maaih jienv mbaeqc. Maaih jienv mbaeqc liuz bun mbuo haih mangc dingc wuov, liuc jienv buonv mingh wuov. Baulo ganh gorngv yiem wuov Da'yietv Ko^lin^to da'9 zaang 26 yiemc. Ninh gorngv, Weic naaiv yie tiux mingh maiv zeiz hnangv maiv maaih dingc ziangx nyei dorngx. Mienh muoz-doic aac, Baulo ninh hiuv duqv ninh mingh haaix. Ninh maaih dingc daaih nyei dorngx. Ninh yaac dingc hnyouv baeng zaqc mingh ninh dingc daaih nyei dorngx. Weic naaiv, Baulo nyei ziangh maengc ninh duqv goiv yienc jiex daaih, liuz ninh zoux nyei yietc zungv sic caux gorngv nyei waac, yietc zungv haih tengx ninh mingh duqv taux ninh dingc daaih nyei dorngx, duqv yietc liuz maiv haih waaic nyei ningv, se yiem wuov tin-dorngh caux Ziouv njien-youh yietc liuz nyei yiem. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, hnangv naaic, Ziouv nyei waac naaic taux yie ganh caux meih. Mbuo nyei mbaeqc ni? Mbuo dingc daaih nyei dorngx ni? Mbuo dingc yiem wuov tin-dorngh fai yiem naaiv baamh gen? Se gorngv yie caux meih nyei mbaeqc yiem wuov tin-dorngh, mbuo saaix tiux yiem lingh wuonh nyei jauv, mbuo zoux nyei sic, gorngv nyei waac ziouc ganh nyungc. Nyungc-nyungc zoux daaih oix bun guei yiem wuov tin-dorngh. Ziouv Yesu ganh gorngv yiem Yo^han Sou 15 zaang 19 yiemc, ninh gorngv ninh maiv zeiz ginv mbuo cuotv daaih weic bun mbuo guei naaiv baamh gen, mv baac oix mbuo guei yiem tin-dorngh. Mienh muoz aac, se gorngv mbuo nyei mbaeqc fai mbuo dingc daaih nyei dorngx guei naaiv baamh gen nor, sienx gorngv mbuo hnamv nyei jauv caux mbuo zoux nyei sic, gorngv nyei waac ziouc guei naaiv baamh gen. Sienx Ziouv Tin-Hungh fai maiv sienx Ziouv Tin-Hungh, wuov zanc ziouc maiv longc jienv aqv. Weic zuqc mbuo dingc daaih nyei dorngx fai dongh mbuo nyei mbaeqc maiv zeiz yiem wuov tin-dorngh, mbuo yaac maiv oix guei tin-dorngh. Yiem Ko^lin^to Zingh, ih hnyangx ninh mbuo koi-wuic yietc nzunc, maaih i nyungc bun mienh juangc jienv saaix zorqv ningv. Da'yietv nyungc se mborqv jaax, da'nyeic nyungc se saaix tiux. Weic naaiv, Baulo zorqv naaiv norm fangx daaih, bun yie caux meih duqv buatc mengh nyei gorngv taux dongh saaix tiux zorqv zingh nyeic nyei jauv, saaix tiux zorqv ningv nyei jauv. Ih jaax hnoi, jiex YouTube caux TV, mbuo yaac duqv buatc ninh mbuo saaix tiux zorqv ningv nyei jauv nyei. Mbuo buatc saaix tiux nyei mienh za'gengh mangc dingc dongh ninh mbuo dingc daaih nyei dorngx tiux. Ninh mbuo maiv zeiz la'guaih tiux naaiv tiux wuov hnangv yietc dauh butv ndin mienh fai hopv diuv nquin nyei mienh nor. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo saaix tiux yiem lingh wuonh nyei jauv, mbuo oix zuqc mangc dingc yiem wuov tin-dorngh tiux mingh, dongh mbuo dingc daaih nyei dorngx. Weic naaiv, saaix tiux yiem lingh wuonh dingc daaih nyei dorngx se longc jienv haic. Mv zeiz aeqv, mbuo maiv hiuv duqv mbuo tiux mingh haaix. Tiux guinh naaiv guinh wuov hnangv yietc dauh butv ndin mienh caux yietc dauh hopv diuv nquin mienh nor. Taux setv mueiz mbuo maiv haih mingh duqv taux dorngx, weic zuqc yiem mbuo tiux nyei jauv mbuo maiv maaih dingc ziangx nyei dorngx. Mienh muoz-doic aac, ih jaax hnoi mbuo buatc maaih camv mienh nyei zorqv dingc daaih nyei dorngx fai dongh ninh mbuo nyei mbaeqc yiem naaiv baamh gen. Weic naaiv ninh mbuo ziouc longc nzengc ninh mbuo nyei hnyouv zoih, longc nzengc ninh mbuo nyei cong-mengh, longc nzengc ninh mbuo nyei ziangh hoc zimh lorz naaiv baamh gen nyei ningv hnangv, dongh haih zitc, haih waaic, haih jiex nyei ningv. Ziouv Tin-Hungh maiv oix mbuo hnangv naaic. Ziouv Tin-Hungh oix mbuo zimh lorz yiem wuov tin-dorngh, dongh yietc liuz nyei ningv, yietc liuz maiv haih waaic, yietc liuz maiv haih jiex nyei ningv. Yie ganh caux meih ni, mbuo yiem naaiv baamh gen mbuo saaix nyei, mbuo saaix haaix nyungc? Mbuo dingc daaih nyei dorngx yiem haaix? Mbuo tiux mingh zorqv dongh yietc liuz nyei ningv, dongh yietc liuz maiv haih waaic, maiv haih zitc nyei ningv, fai mbuo tiux mingh zorqv dongh haih waaic, haih zitc nyei ningv? Hnangv naaic, da'yietv ginc mbuo lomh nzoih juangc jienv fei fangv jiex daaih, saaix tiux yiem lingh wuonh, da'yietv se mbuo oix zuqc maaih dingc daaih nyei dorngx. Liuz mbuo cingx mangc zaqc dongh mbuo dingc daaih nyei dorngx mbuo hungx jienv tiux mingh. Se gorngv yie caux meih dingc daaih nyei dorngx yiem wuov tin-dorngh, mbuo zoux nyei sic, mbuo gorngv nyei waac ziouc zoux guei tin-dorngh nyei mienh. Mv baac se gorngv yie caux meih dingc daaih nyei dorngx yiem naaiv baamh gen, yiem deic nyuoqc nor, mbuo ziangh nyei ziangh maengc, zoux nyei sic ziouc guei baamh gen. Da'nyeic ginc mbuo caux jienv fei fangv, Saaix tiux yiem lingh wuonh se mbuo oix zuqc hoqc linc ganh nyei sin henv. Hnangv yietc laanh mienh oix zorqv duqv ningv, oix zorqv duqv zingh nyeic, oix zuqc hoqc ninh ganh nyei sin henv, hoqc ninh nyei sin liouc. Mbuo mangc gaax Ziouv nyei bou Baulo ninh hnangv haaix nor gorngv. Yiem 1 Ko^lin^to 9 zaang 27 yiemc ninh gorngv, Yie hoqc yie ganh nyei sin henv, bun ganh haih gunv duqv hingh ganh. Yie sienx gorngv mbuo dauh dauh mbuo hiuv duqv Baulo nyei maengc nyei. Zinh ndaangc hnoi ninh nzorng yietc zungv sienx Ziouv Yesu nyei mienh, lorz qangx yaac daav za'eix oix zorqv dongh yietc zungv sienx Ziouv Yesu nyei mienh zoux doqc. Wuov zanc, ei wuov gitv lungh ndiev Baulo se benx maaih mengh nyei mienh. Ninh dongh Faa^laa^si wuov jauv mienh, dongh gan muonc yaac gan longx leiz-latc wuov jauv, kauv hoqc nyei jauv yaac maaih. Yiem zuangx I^saa^laa^en Mienh mbu'ndongx, Baulo benx dongh maaih mengh nyei wuov yiemc mienh. Liuz mbuo buatc Baulo nyei ziangh maengc lengc jeiv nyei duqv buangh Ziouv Yesu liuz ninh hnangv haaix nor, ninh nyei ziangh maengc za'gengh goiv yienc nzengc. Dongh zinh ndaangc ninh maaih nyei nyungc-nyungc, ninh funx ziqc zinh nyei, mv baac ih zanc ninh duqv buangh liuz Ziouv Yesu Giduc, ninh funx yietc zungv dongh zinh ndaangc ninh maaih nyei yietc zungv maiv ziqc zinh aqv, benx hnangv ga'naaiv guangc, guangc wuov la'fapv tongv nor. Ziouv nyei waac yiem Fi^lipv^poi 3 zaang 7 yiemc gorngv jienv hnangv naaiv mingh. Naaiv se Baulo gorngv nyei waac. Mv baac zinh ndaangc yie funx ziqc zinh nyei, ih zanc yie weic Giduc funx maiv ziqc zinh aqv. Maiv daan naaiv, yie funx nyungc-nyungc se maiv ziqc zinh, weic duqv yietc nyungc gauh jaaix jiex. Jaaix jiex wuov nyungc se yie haih hiuv duqv yie nyei Ziouv Giduc Yesu. Yie guangc nyungc-nyungc funx benx ga'naaiv guangc weic duqv Giduc, yaac weic duqv caux ninh juangc maengc ziangh. Mbuo buatc Baulo nyei maengc duqv buangh liuz Ziouv Yesu, duqv goiv yienc hnangv naaic, liuz ninh nyei ziangh maengc za'gengh fungx nzengc bun Ziouv. Ninh gorngv ninh ziangh nyei ziangh maengc se maiv zeiz ziangh weic ninh ganh, se ziangh weic Giduc. Liuz mbuo yaac hiuv duqv Baulo nyei maengc duqv goiv yienc daaih, ninh za'gengh fungx nzengc ninh nyei ziangh maengc bun Ziouv, yaac weic Ziouv Tin-Hungh zoux Ziouv nyei gong hnangv haaix nor nyei. Baulo nyei ziangh maengc se longx haic nyei nyungc zeiv bun yie ganh caux meih zuotc. Ei mbuo funx daaih, ninh gengh benx dunh yunh nyei mienh aqv. Mv baac Baulo ninh aengx ganh gorngv, Yie maiv zeiz gorngv liuz yie duqv liuz naaiv deix yietc zungv, yaac maiv zeiz gorngv yie duqv dunh yunh nzengc. Yie njiec qaqv tiux jienv mingh weic oix zorqv duqv zingh nyeic, se weic naaiv Giduc Yesu zorqv yie ndaangc benx ninh nyei mi'aqv. Gorx-youz aac, yie maiv zeiz funx yie zorqv duqv mi'aqv. Yie kungx zoux nduqc nyungc hnangv. Jiex daaih nyei sic yie la'kuqv nzengc mi'aqv, longc qaqv hmz jienv wuov ndaangc mingh, baeng zaqc tiux taux zorqv duqv zingh nyeic nyei dorngx, se dongh Tin-Hungh heuc yie kaux Yesu Giduc mingh yiem gu'nguaaic duqv nyei zingh nyeic. Mbuo buatc Baulo nyei ziangh maengc hnangv naaic, mv baac ninh gorngv ninh maiv gaengh dunh yunh. Baulo aengx njiec qaqv tiux mingh zorqv yietc liuz maiv haih waaic nyei zingh nyeic, dongh Tin-Hungh laengz bun nyei zingh nyeic. Yiem naaiv baamh gen dongh mbuo yiem yangh nyei ziangh hoc, dongh mbuo coqv ngamv tiux jienv nyei ziangh hoc, Baulo gorngv ninh yaac oix zuqc hoqc ninh ganh nyei sin henv, gunv duqv hingh ganh. Nzauh haiz heuc mienh saaix tiux, nqa'haav ninh ganh zuqc nqemh. Baulo hoqc ninh ganh nyei sin henv, bun ninh ganh haih gunv duqv hingh ganh, se zanc-zanc caux Ziouv jiu tong, zanc-zanc caux Ziouv daux gaux, yaac weic Ziouv Tin-Hungh nyei gong siev jienv ganh. Maiv dingx liouh nyei kuinx mienh, donv mienh, orn hnyouv mienh, yaac mingh zunh kuv fienx. Saaix tiux yiem lingh wuonh, Baulo ninh hoqc ninh ganh nyei sin henv hnangv naaic nor. Yie ganh caux meih ni, mbuo oix zuqc hnangv haaix nor hoqc mbuo ganh nyei sin henv? Mbuo oix zuqc hnangv haaix nor haih gunv duqv hingh mbuo ganh nyei sin? Maiv gunv mbuo maiv zoux duqv dunh yunh hnangv Baulo, mv baac mbuo yaac oix zuqc zuotc ninh nyei nyungc zoux nyei. Se mbuo ziangh nyei ziangh maengc mbuo oix zuqc fungx bun Ziouv, bun Ziouv gunv mbuo, bun Ziouv dorh mbuo. Gorngv fatv deix taux mbuo ganh nyei nza'hmien buonc, se mbuo oix zuqc sienx wuonv Ziouv Tin-Hungh, oix zuqc a'hneiv Ziouv nyei leiz-latc gunv mbuo, jienh baaux nzung ceng Ziouv, jienh mingh zoux leiz-baaix, jienh doqc Ging-Sou Ziouv nyei waac, jienh daux gaux caux Ziouv Tin-Hungh jiu tong, yaac muangx Ziouv Tin-Hungh nyei waac donv. Mbuo oix zuqc hnamv Ziouv, hnamv mbuo nyei gorx-youz, hnamv mbuo nyei muoz-doic, yaac oix zuqc guangc nqoi dongh mienh zoux dorngc mbuo nyei jauv. Mbuo nyei hnyouv yaac maiv dungx maaih nipc win nipc wangv nyei jauv, maiv dungx nzorng mienh. Oix zuqc kuinx i bung mienh daaih zoux horpc, maiv zeiz yiem mbu'ndongx caeqv mienh, cuqv huv mienh. Mienh muoz-doic aac, hoqc ganh nyei sin henv fai haih gunv duqv hingh ganh, naaiv se aqc haic nyei bun taux yie ganh caux meih. Mv baac mbuo za'gengh oix zuqc njiec qaqv nyei zoux, oix zuqc za'gengh njiec qaqv nyei hoqc linc. Weic zuqc ih jaax hnoi, hnangv Ziouv nyei waac gorngv nor, dongh Ziouv oix daaih nyei hnoi, maaih camv mienh namx hnyouv. namx hnyouv yiem sienx fim, namx hnyouv yiem buoqc zaangc ceng Ziouv Tin-Hungh nyei jauv, namx hnyouv yiem doqc Ging-Sou, namx hnyouv yiem baaux nzung ceng Ziouv Tin-Hungh, yaac namx hnyouv yiem hnamv nyei jauv. Dongh naaiv deix yietc zungv sic maiv zeiz yiem ndongc haaix go, fai kungx yiem haaix fingx, fai kungx yiem haaix guoqv hnangv. Tov mbuo ganh zaah mangc taux mbuo ganh nyei ziangh maengc, yaac longx-longx nyei zaah mangc taux mbuo yiem nyei buonv-deic jiu-baang, mbuo ziouc buatc naaiv deix jauv camv aqv. Hnamv Tin-Hungh nyei jauv maiv maaih, hnamv baamh mienh caux baamh mienh yaac maiv maaih aqv. Namx jienv njiec, mv baac maaih nzorng, maaih nouz, maaih nipc win nyei jauv camv, maaih gorngv waac-huv camv, maaih ki Tin-Hungh camv. Naaiv deix maiv zeiz gorngv dongh ga'nyiec maiv gaengh sienx Ziouv nyei mienh, mv baac gorngv dongh mbuo sienx Ziouv nyei mienh zungv maaih naaiv deix jauv cuotv daaih camv haic aqv. Gorngv cuotv nyei waac maiv zeiz bun mienh taaih Ziouv, maiv zeiz bun mienh ceng Ziouv, mv baac zoux bun mienh ki mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Naaiv Tin-Hungh za'gengh oix dingc zuiz. Weic naaiv, yiem mbuo saaix tiux yiem lingh wuonh, mbuo oix zuqc hoqc mbuo nyei sin zaangc henv, se mbuo oix zuqc hoqc hnamv Ziouv, oix zuqc hoqc hnamv mienh, oix zuqc hoqc guangc nqoi nipc win nipc wangv nyei jauv, oix zuqc hoqc guangc nqoi dongh mienh zoux dorngc nyei sic, oix zuqc hoqc kuinx mienh, oix zuqc hoqc jienh mingh zoux leiz-baaix, oix zuqc hoqc nzaangc, liuz hoqc doqc Ging-Sou, hoqc baaux nzung ceng Ziouv, hoqc daux gaux caux Ziouv Tin-Hungh jiu tong, hoqc daux gaux weic ganh qiemx zuqc nyei jauv, yaac hoqc guaax taux mbuo nyei gorx-youz, tih taux ninh mbuo daux gaux. Mienh muoz-doic aac, yie hiuv duqv maaih camv mienh corc maiv gaengh haih doqc Ging-Sou. Yie hiuv duqv maaih camv mienh corc maiv gaengh haih daux gaux. Heuc daux gaux nyei ziangh hoc bienv bun naaiv dauh, bienv bun wuov dauh, nyaiv maiv daux gaux. Naaiv maiv zeiz mbuo nyaiv baamh mienh, se mbuo nyaiv Tin-Hungh. Maaih deix haih doqc Ging-Sou daaih, maaih deix haih baaux nzung ceng Ziouv, maaih deix haih daux gaux caux Ziouv Tin-Hungh jiu tong, ziouc mangc piex mbuo nyei gorx-youz dongh maiv gaengh hiuv nyei wuov deix. Haih doqc Ging-Sou daaih, maiv zeiz doqc daaih weic orn ganh nyei hnyouv caux gorx-youz nyei hnyouv, mv baac doqc daaih oix dorh Ging-Sou nyei waac mingh gox mbuo nyei gorx-youz. Haih baaux nzung daaih qiex yauc gau, mv baac mv zeiz baaux daaih ceng Ziouv Tin-Hungh, kungx baaux daaih saax yaiv mbuo nyei gorx-youz caux bun mienh ceng mbuo, bun mienh hiuv duqv mbuo hnangv. Naaiv nyungc mienh nyei hnyouv caux zoux nyei sic, Ziouv Tin-Hungh maiv a'hneiv. Yietc dauh mienh saaix tiux nyei mienh, se gorngv oix zorqv duqv ningv nor, ninh za'gengh oix zuqc hoqc ninh nyei sin zaangc yaac linc ninh nyei sin zaangc. Ninh yaac oix zuqc gunv jienv ganh, gunv ganh nyei ziangh hoc, gunv nyanc hopv nyei jauv, bun sin zaangc kuh yiem nyei, sin zaangc wangc siangx nyei. Taux ziangh hoc saaix tiux ziouc maiv maaih haaix nyungc daaih laanh zuqc, maiv maaih haaix nyungc daaih nyauv zuqc aqv. Weic naaiv, ziangh hoc hoqc linc ganh nyei sin zaangc se longc jienv haic, weic zuqc haih dingc bun saaix tiux nyei mienh haih zorqv duqv ningv fai maiv duqv. Mienh muoz-doic aac, yie ganh caux meih mbuo saaix tiux yiem lingh wuonh nyei jauv, mbuo yaac oix zuqc hoqc mbuo nyei sin zaangc henv, hoqc bun mbuo nyei sienx fim haih henv jiez daaih, haih zoux duqv cuotv camv nyungc kuv sic, hnamv Ziouv, hnamv mienh. Se gorngv yie caux meih hnangv naaic nor zoux nor, yie caux meih ngam baeng zaqc tiux mingh tin-dorngh, zorqv dongh yietc liuz maiv haih waaic nyei ningv aqv. Da'faam ginc mbuo caux jienv hoqc gorngv taux saaix tiux yiem lingh wuonh, se mbuo oix zuqc zorqv guangc dongh yietc zungv torngv jauv nyei ga'naaiv. Mbuo buatc yietc dauh mienh saaix tiux zorqv zingh nyeic, zorqv ningv, dongh maaih haaix nyungc yiem jauv haih nqaeqv jienv ninh, haih laanh jienv ninh, ninh oix zuqc zorqv guangc mingh. Taux tiux nyei ziangh hoc cingx maiv maaih haaix nyungc nyauv zuqc, maiv maaih haaix nyungc laanh zuqc ninh. Ziouv nyei bou, Baulo, fih hnangv mbuo nor, saaix tiux yiem lingh wuonh nyei jauv, mbuo hiuv duqv Baulo yaac tiux ziangx mi'aqv. Mbuo mangc gaax Baulo hnangv haaix nor tiux, mbuo yaac qiemx zuqc hoqc ninh. Baulo gorngv, Yie kungx zoux nduqc nyungc hnangv. Jiex daaih nyei sic yie la'kuqv nzengc mi'aqv. Longc qaqv hungx jienv wuov ndaangc mingh, baeng zaqc tiux taux zorqv duqv zingh nyeic nyei dorngx. Baulo zorqv dongh yietc zungv jiex daaih nyei sic zorqv guangc mingh yaac la'kuqv mingh, kungx zoux nduqc nyungc hnangv, se kungx baeng zaqc hungx jienv wuov ndaangc mingh, dongh ninh dingc daaih nyei dorngx, dongh tin-dorngh nyei dorngx. Hnangv naaic, Baulo ninh zorqv dongh jiex daaih nyei yietc zungv sic zorqv guangc yaac la'kuqv mingh, se dongh zinh ndaangc ninh nyei wuov douc ziangh maengc kungx zoux doix-dekc Ziouv Tin-Hungh. Baulo guangc nzengc naaiv deix yietc zungv yaac la'kuqv nzengc mingh, dongh haih laanh, haih nyauv, haih baeng Baulo nyei sienx fim. Ih zanc yie caux meih, dongh laatc mbuo nyei jauv, torngv mbuo nyei jauv, mbiorngz mbuo nyei jauv mingh tin-dorngh, za'gengh maaih camv gau, mienh muoz-doic aac. Ziouv nyei waac kuinx taux yie ganh caux meih, mbuo oix zuqc zorqv guangc nzengc dongh yietc zungv torngv mbuo nyei jauv, mbiorngz mbuo nyei jauv, oix zuqc fioux nzengc mbuo nyei jauv mingh tin-dorngh. Tov meih ganh zaah mangc gaax meih ganh nyei ziangh maengc, meih ganh nyei sienx fim. Yiem meih sienx Ziouv daaih, dongh meih saaix tiux yiem lingh wuonh, meih ngamv mingh tin-dorngh nyei jauv, zaah mangc gaax maaih haaix nyungc yiem naaiv baamh gen daaih laanh zuqc meih nyei jauv, mbiorngz zuqc meih nyei jauv, baeng zuqc meih nyei fai? Se gorngv maaih nor, gaanv gaanv nyei zorqv guangc mingh. Maiv zeiz aeqv, nzauh heix mbuo tiux mingh maiv caangv duqv zingh nyeic, mbuo haih piatv Tin-Hungh nyei njoux en. Mienh muoz-doic aac, ih jaax hnoi maaih camv nyungc haih daaih laanh mbuo nyei jauv mingh tin-dorngh nyei. Zinh nyaanh, dorn-sieqv nyei jauv, auv nqox nyei jauv, mengh dauh mengh hoc nyei jauv. Naaiv deix ga'naaiv forqv jienv mbuo tiux mingh nyei jauv za'gengh zoux bun camv mienh ndiqv zuqc ndorpc. Maiv gunv gox fai lunx, dauh ndiqv zuqc zinh nyaanh ndorpc, dauh ndiqv zuqc auv nqox, ndiqv zuqc dorn-sieqv ndorpc, dauh ndiqv zuqc yiem naaiv mengh dauh mengh hoc nyei jauv ndorpc. Se gorngv meih zaah longx nor, meih buatc naaiv deix jauv za'gengh mengh mengh nyei maaih camv haic. Dongh ndiqv zuqc ndorpc nyei mienh, se gorngv maiv siepv-siepv nyei gaanv jiez sin daaih, fioux nzengc ganh, gueic njiec nyiemc zuiz bun Ziouv Tin-Hungh, lengc jeiv nyei ganh maaih laengz ngaengc waac caux Ziouv, liuz aengx baeng zaqc tiux hungx jienv wuov ndaangc mingh, maiv dungx tuix bouc, maiv dungx huin nqaang. Se gorngv maiv hnangv naaic nor zoux, ziouc haih piatv zingh nyeic aqv. Ziouv Yesu za'gengh gorngv hniev nyei, dongh yietc zungv haih torngv mbuo nyei jauv yaangh mingh tin-dorngh. Ziouv Yesu gorngv yiem Matv^taai Sou da'5 zaang 29 yiemc gorngv jienv mingh, se gorngv mbuo nyei mbiaauc maengx m'zing nduov mbuo baamz zuiz nor, oix zuqc gueix guangc mingh. Mbuo nyei sin waaic fangx corc gauh longx mbuo nyei ziangh sin zuqc ndortv deic nyuoqc. Gorngv hnangv mbuo nyei mbiaauc jieqv buoz nduov mbuo baamz zuiz, oix zuqc hngaqv guangc, zoqc jienv buoz, corc gauh longx mbuo nyei ziangh sin zuqc ndortv deic nyuoqc. Naaiv Ziouv Yesu njaaux taux mbuo oix zuqc guangc nqoi dongh maaih hanc nyei jauv caux mbuo zoux nyei waaic sic. Oix zuqc fioux mbuo nyei jauv mingh tin-dorngh cing-nzengc, se oix zuqc guangc nzengc yietc zungv waaic sic, dongh yietc zungv Tin-Hungh nzorng nyei. Se gorngv mbuo gorngv jiex daaih nyei yietc zungv maaih naaiv deix jauv daaih laanh jienv yie ganh caux meih, mbiorngz jienv yie caux meih, baeng jienv yie caux meih, liuz mbuo za'gengh oix zuqc liu hnyouv njiec qaqv nyei guangc nzengc yietc zungv. Hnangv naaic, yie caux meih cingx daaih haih tiux duqv mingh taux dorngx. Tov meih ganh zaah mangc gaax meih mingh tin-dorngh nyei jauv aengx maaih haaix nyungc daaih laanh jienv meih, mbiorngz jienv meih, haih zoux bun meih ndiqv zuqc ndorpc nyei fai? Dongh mbuo ngamv coqv hoqc jiex daaih mbuo nyei hoqc dauh gorngv taux saaix tiux yiem lingh wuonh. Da'yietv ginc, se mbuo oix zuqc maaih dingc daaih nyei dorngx. Da'nyeic ginc, se mbuo oix zuqc hoqc mbuo ganh nyei sin zaangc henv. Da'faam ginc, se mbuo oix zuqc zorqv guangc nzengc yietc zungv torngv jauv nyei ga'naaiv. Taux naaiv norm ziangh hoc mbuo aengx juangc jienv hoqc da'feix ginc. Da'feix ginc, se mbuo oix zuqc baeng zaqc hungx jienv mbuo dingc daaih nyei dorngx mingh, maiv dungx tuix bouc. Ziouv nyei waac yiem Hipv^lu Sou 12 zaang da'2 yiemc gorngv hnangv naaiv: Tiux mingh oix zuqc mangc dingc Yesu, weic zuqc Yesu zoux gorn bun mbuo sienx yaac oix bun mbuo sienx duqv dunh yunh. Ndaangc mbuo doqc jiex daaih Ging-Sou yiem wuov Da'yietv Ko^lin^to da'9 zaang 26 yiemc, Baulo yaac ganh gorngv hnangv naaiv: Weic yie tiux mingh maiv zeiz hnangv maiv maaih dingc ziangx nyei dorngx. Baulo tiux mingh se mangc dingc Ziouv Yesu, yaac dingc daaih nyei dorngx se yiem wuov tin-dorngh. Yiem da'yietv ginc mbuo hoqc daaih gorngv taux oix zuqc maaih dingc daaih nyei dorngx. Se gorngv yie ganh caux meih, mbuo maaih dingc daaih nyei dorngx yiem wuov tin-dorngh mi'aqv, mv baac mbuo maiv hungx jienv wuov tin-dorngh tiux mingh. Hnangv naaic, dongh mbuo dingc daaih nyei dorngx maaih haaix nyungc eix leiz bun yie caux meih? Hnamv daaih maiv maaih. Yiem naaiv da'feix ginc mbuo hoqc gorngv taux oix zuqc baeng zaqc hungx jienv mbuo dingc daaih nyei dorngx mingh, yaac maiv dungx tuix bouc. Tiux mingh tin-dorngh nyei dorngx se mbuo oix zuqc mangc dingc Ziouv Yesu, hnangv Hipv^lu Sou 12 zaang da'2 yiemc gorngv nor, weic zuqc Ziouv Yesu zoux jiez gorn bun mbuo sienx, yaac bun mbuo sienx duqv dunh yunh. Mbuo jangx duqv Baulo nyei maengc nyei fai? Dongh zinh ndaangc ninh maaih nyei, ninh funx maaih ziqc zinh nyei, mv baac ninh hiuv liuz Ziouv Yesu, ninh funx zinh ndaangc ninh maaih nyei maiv ziqc zinh aqv, weic zuqc ninh duqv hiuv Ziouv Yesu, yaac maaih Ziouv Yesu zoux ninh nyei Njoux Ziouv. Naaiv se gauh maaih jaax-zinh jiex yietc zungv. Baulo gorngv yiem Fi^lipv^poi da'3 zaang da'7 yiemc gorngv jienv hnangv naaiv mingh: Mv baac zinh ndaangc yie funx ziqc zinh nyei, ih zanc yie weic Giduc funx maiv ziqc zinh aqv. Maiv daan naaiv, yie funx nyungc-nyungc se maiv ziqc zinh weic duqv yietc nyungc gauh jai jiex. Jai jiex wuov nyungc se yie haih hiuv duqv yie nyei Ziouv Giduc Yesu. Baulo funx ninh hiuv duqv Ziouv Yesu Giduc, yaac maaih Ziouv Yesu Giduc zoux ninh nyei Njoux Ziouv, se benx gauh jai jiex nyungc-nyungc ninh maaih nyei. Hnangv naaic, hungx jienv mbuo dingc daaih nyei dorngx tiux mingh, mbuo oix zuqc mangc dingc Ziouv Yesu, weic zuqc Ziouv Yesu Giduc zoux mbuo nyei Njoux Ziouv. Ninh mbuo gorngv, se gorngv Ging-Sou maiv maaih Ziouv Yesu nyei mbuox, fai Ging-Sou maiv donv taux Ziouv Yesu, dongh 66 buonv Ging-Sou yaac maiv maaih jaax-zinh. Fih hnangv mbuo nyei ziangh maengc, se gorngv mbuo gorngv mbuo sienx Ziouv Tin-Hungh, maaih doqc Ging-Sou nyei, maaih baaux nzung ceng Ziouv nyei, jienh mingh zoux leiz-baaix nyei, mv baac mbuo maiv zien-zien nyei zipv Ziouv Yesu daaih zoux Njoux Ziouv, yaac bun Ziouv gunv mbuo nyei ziangh maengc, mbuo nyei ziangh maengc za'gengh maiv maaih jaax-zinh aqv. Se gorngv yiem wuov tin-dorngh maiv maaih Ziouv Yesu yiem wuov nor, tin-dorngh nyei dorngx ziouc maiv maaih njien-youh, yaac maiv maaih haaix nyungc jaax-zinh bun taux yie ganh caux meih. Mv baac weic zuqc tin-dorngh se Ziouv Yesu yiem nyei dorngx, Ziouv Tin-Hungh yiem nyei dorngx. Weic naaiv mbuo mingh tin-dorngh mbuo oix zuqc mangc dingc Ziouv Yesu. Ih jaax hnoi, yiem lungh ndiev maanc guoqv maanc fingx dongh sienx Ziouv Yesu nyei mienh, ninh mbuo oix zuqc mangc dingc Ziouv Yesu. Se gorngv yiem ninh mbuo sienx nyei jauv caux ninh mbuo mangc nyei maiv zeiz Ziouv Yesu, ganh dauh Ziouv, ganh dauh zienh, naaiv se jaav leiz aqv. Weic zuqc kungx maaih Ziouv Yesu Giduc zoux ziangh maengc, zoux zien leiz, zoux jauv, bun yie ganh caux meih haih mingh duqv taux tin-dorngh. Cuotv liuz Ziouv Yesu Giduc, maiv maaih haaix dauh haih mingh duqv taux tin-dorngh. Hnangv Ziouv Yesu ganh gorngv yiem Yo^han Sou 14 zaang da'6 yiemc gorngv nor, Yie se dongh mingh Zaangc Diex wuov diuc jauv, yaac dongh zien leiz, yaac dongh ziangh maengc. Cuotv liuz kaux yie, maiv maaih haaix dauh haih mingh duqv taux Zaangc Diex wuov. Weic naaiv mbuo oix zuqc mangc dingc Ziouv Yesu, baeng zaqc hungx jienv dongh mbuo dingc daaih nyei dorngx mingh, maiv dungx tuix bouc, se dongh tin-dorngh. Mienh muoz-doic aac, ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc aengx nzengc njiec mbuo naaiv. Hnamv jienv da'nyeic nzunc mbuo aengx duqv buangh jiex yiem naaiv dienx taaih. Tov Nernh Jiex nyei Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv ceix baengh orn njien-youh bun meih mbuo yietc zungv dauh dauh muangx dienx taaih nyei mienh. Bun yie sienx wuonv yie maiv longc hluotv, maiv gunv cuotv haaix nyungc sic, maiv gunv hnyouv zoux gauh haih oix daaih, bun yie maiv haih gamh nziex. Tov Ziouv tengx yie maiv dungx la'ngopv, maiv gunv Ziouv mbuox njoux yie, maiv gunv yie oix zuqc diev jienv kouv, bun yie za'gengh kouv Ziouv. Maiv gunv deic-bung za'gengh njongc haic, tov tengx yie sienx duqv wuonv. Cuotv seix yie Ziouv, tov Njoux Ziouv tengx yie hnyouv henv kouv Ziouv. Maiv gunv mienh gong sienx Ziouv nyei mienh, kungx ei jienv hngongx nyei jauv, bun yie hiuv dingc Ziouv nyei cong-mengh, yaac hiuv duqv Ziouv njien-youh. Tov Ziouv tengx mbuo dauh dauh sienx longx, maiv gunv cuotv haaix nyungc sic, mbuo cingx daaih haih yiem naaiv baamh gen hnangv deix.